Indak kadikili tapi kain tersampai ate pagaran. Dak kadisabui dole acara lain koma curito di jalan hari pagi dan urang babi dua taruh kesubarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang kita bilang Sultan Palembang tersabut saja dimulainya anak tuanku raja tua anak diputi lindung bulan kamanakan Sultan Raja Bujang cucu tuanku Raja Mambang terbilang Sultan Palembang inyo seorang dimandekan duang tuan. Anak seorang tongga babel yang pauni rumah nang adang limpape rumah nang baranjung diam di anjung sari-sari diam di anjung paranginan siang di kipe angin lawi oh malam di kipe angin gunung itu Sultan Palembang diam di anjung salamunya. Tumpak ke Sultan Palembang nyo ado bakawan samo gadang ado basobat inyo sorang nan sobat kanduang di Sultan banamo siamat dunia anak dubalang ayada ulunyo anak si kambang manicino dan bilang siamat dunia do pado suatu hari dipanggil di Sultan lah dia kandung orang Palembang tuan kita bilang siamat dunia satunya imbau di Sultan Palembang datang si buyang amat dunia satu tiba di anjung paranginan nyangke jari nan 10 nyetakkan kepala satunya unjamkan lutut nan 2 meminta ampun pada Sultan. Ampun baribu Sultan kali ampun ampun di bawah tapak lundi di atas selo kabasaran kato riang kato talompe kato takui kato tak sampai nambana kato kambo bilang Sinan bakato Malaysia mat dunia apa sabab ambo dimbo apa ko sabab karanonyo kini coy kola dia mat dunia jawab di Sultan Palembang
Mangkonya sampai ambo panggil ado mukaswi dalam hati tanian saja dahulunya la salarui salamu iko la kini mangko takawaan kini coiko dia dunia kita katurun nari kini. Ambillah ayam sekinantan, ayam kinantan putih cuci, nan siang pai jo alang, kok malam pai jo musang, batampik di gunung ledang, parulangan ka gunung linggo, tampik lah ngalok lah dia kandung. Dia telah angan yang dia satu tersabut cara itu dan bilang siamat dunia satu disuruhnya lapai diimbauinya lah datang ngejapui ayam kinantan latabao kinantan cuci dan bilang Sultan Palembang katurun di anjuang paranginan laki sekali pakaiannya pakaian Sultan baju angkan ngatan angkat terajo baju nanya pakai lah pakai salut koto gadang lelaki baju guntiang kaliang laki Sarawak penyampisak lah pesisi karisabila di pasisi karisabila turun di anjuang paranginan maalun sutaram Palembang kok turun di ate anjuang masih takkan di kasolama mangasan jarionan 10 dua balik jorakam cincin latibo di ruang tangga mangudabu ke ruang tapi juala rusuh kadilenga rusak badan karano hati. Cuy itu bana malanya kini dan bilang Sultan Palembang dua jo buyang amat bunyi satunya turun dari rumah nyotari membilang anak janjang alala tarinya kailaman maalun Sultan lerang Palembang kabajalan di tengah laman maalun Sultan kabajalan pajalanan si ganjul ulu padopai surik nalabi alu tataruang patati go sami tapi jak tak namati gajah talantung tunggang balik bajalan malainya tu kini pajalanan arak kata tunggang sarupo bayang-bayang nabi lah jauh nanyo tinggalkan lah ampi nakanyo jalang maalun Sultan Palembang bair yang jo amat dunia nanayam di kapi yu nanayam malah nyokapi yu nang kinantan malah suci tadi nang samo lai joinyo dan etong sama so itu lai ayamnya patang kami kok Sultan ba itu yu patang kami malam Jumat kampung Cino di lembe api menangis sambil baniat biar sang hari lah dia kandung oh asal jangan di
Sadang di Sutaran Palembang dek jauh lama di jalannya layokkan pandang nan jauh tukikkan pandang nan hampir tampak rumah nan sabua sadang dek rumahnya pandangi adoba ayam di laman Dicali ayam tangalaman takabik siku bir yang malang tumpak di Sutaran Palembang nyambil kinantan cuci lalu kan ayam nyelapikan Lanyo lapekan ayam di halaman ayam urang jale takabe ayam kinantan nyolapekan becaka ayam sama ayam nyecalik di urang nampunya ayam sadang dia tele rumah sajo dilie urang namanya buang kironyo Sultan Palembang anak tuangku rajo tu anak di putih lindung bulan Sadang di Sultan kini Palembang inyo barajo le di hati inyo babato malai inyo seorang inyo basutan di matonyo agak le bagak nyo kajaken indak le ado kamanantang ndak ado bagak dari inyo Sadang di Sultan maso itu menyabuang di tangga laman nyecalik di urang punya ayam ciek lape ciek takabe kapaya juola di kandung la ayam labir yang Dek malik bir yang nakala mencari ayam caro itu Dah datang nampunya ayam sedangkan orang tua punya ayam berang hati ndak tabado kabake Sultan Palembang Buyang Sutaran Palembang kini cuy kodiang buyang le jale de ang kini letantu diang ayam tekabe ayam mang lape nang adu indak panganang jalan kenai Indak pangana dijalankan itu bana katanya kini kami tahu dia sang kini kami tahu dia ang kini ala rajo bapa ang kini lakayo bana mandekan luang la Sultan bana di nagari dai yang dapet sejarahnya wanginda ado kawa malu Kok lai ba malu idik Sultan patui nan jauh kang yapui patui nan hilang kang cari yang bongka batang tarandang mencabui tare tabanam ba itu kata orang tua tu nampunyo ayam bir yang balang Indak kok buyang dapet kabar baso buyang ado ba mama kakak di putih lindung bulan banamo Sutarajo bujang
kini tatahannya di bandarun, tatahan di rajo-rajo, nan tatahan di dalam kapal, takabe di kamar masin, kaki kate kapal turun, muncungnya tampe aye ludah. Pusiknya tampe abu rokok, lututnya tampe panaran, la salamo yang sabale tahun, ko iyo la sultan nang di nagari, patui nang jauh buyong japui. Patui takabe ang lapeken, ko ilang patui ang cari, tabanam patui ang salam, ko leba mahalula o buyong. Olai dui la sultan na atamanung la tanah diambillah ayam sikinantan satu, diambil kinantan cuci hati nanindak sanang lai, darah nanindak sanang lai, tapi pangana sakuti ko tabi pangana kananelo. Untung gaek ko mabari tahu mangko tahu baso bama detu enei. Cuy itu lekatonya sama seorang dalam panganainya kini, kok nyampang mamak tajapui di badan ambo, kok lebar umur sama panjang. Tajajak besok balik korang yo kampung, kok lai gaek koi duit yo di balik yo guna gangai o gaek. So itu bana lakato sultan Palembang itu niat dalam hati tersabui semacam itu, ayamnya bawa balik pulang. Bajalan Josi Ahmad Dunilah bajalan bairiang-iriang, adang-adang sultan dahulu, adang-adang Maduni dulu, kain cawa panjang sambilan laput tajelo lah di barando. Dari jauh lambek di jalan jauh basarangnya hampir jualah tanpa rumah nanggadang lah dituju rumah nanggadang lah naik rumah sultan tadi berang hati indah tawado. Berang hati nyole ndak tawado, berang kapado mande kandung kagaek tadi nyotak berang untung lagaek membari tahu baso ambo ado ba mama. Tapi mama ditawan orang ala-ala rajo bapak awak ala-ala sultan awak di nagari, tapi duit indak ba malu nan mama indak kata japui.
iyo bana kato gae tu untung lagae mambari kaba mangko tahu baso mama lanai langsung kate rumah tarika anjung paranginan lati bodi anjung paranginan lati bodi anjung nyo paranginan nalalasanang raswati lanyo tuti pintu gadang ketek lalok di anjung paranginan kok siang dikipe angin lawi malam dikipe angin gunung indak tabado ibu hati mandanga mama ditawan orang ngondekan duang dalam daerah Bandaruhun nama nawan sirajo ruhun sarato rajo kilang basi baitu bana malakini menuri kawa kece urang kekuat terajo kilangan basi sekuat 500 kudo baitu bana kakuat nyokok membantiang ke awang-awang tayo bana kece urang anta curito kawan sajo baitu samo sorang pemikiran nyobuka tingkok balalawi nyepandang lawi yu nyepandang gunung balalayan kalau disabui yu hati di dalam basingguangan mama nyobuka latingko balarimbo tampak siamang bagapayan tasalu ati kanani bo katulang lalu bagaja ngayan notwene itu bana malanyo kini sadang dek sutaram Palembang ala sehari 2 hari sajak mulai sultan balik menyabuang lah 3 hari indak turun Tiga hari nak turun ke sari rumah diam di anjung sajo karajonyo adang makan kini adang indak sinan bakato mandek kandung nyuimbau sekambang mani onak kandung sekambang mani kini cuiko sabananyo cotanyo na ekate anjung asabab kini karajonyo sultan mangkondak turun-turun atau makanannya nang kurang atau minuman nang tak cukui mandanga perintah dari Mandela naik si kambang mani langsung ke anjung paranginan di langsung ke anjung paranginan satu tibo di anjung tinggi tibo batamu nanjo sultan batanyo si kambang mani onde tuan dangakan malam apa sabab tuan dak turun ado makanan tak cukui ado minuman nang kurang curak curikan baki ambo bilang bilikan baki kami
Menjawab Sultan Palembang, kok itu nan ditanya soal si kambang datang kini, lesanang rasonyo hati, tak ada makanan nan tak cukup, tak ada minuman kurang. Kini cuy ko di si kambang, tolong kaban kande kandung, setumpak kato ambo tadi, tasabui semacam itu, nan la turun si kambang tadi, la turun di anjong paranginan, basi gayu di kaso lama. Nama ngasan jarinan sapuluh duo bale jorakam cincin ala tibo di bilik dalam di rumah mande kandung tua la batamu jo mande tadi la nyokabakan la di si kambang. Onde kandung dangakan malah tumpak di badan diri ambo ambokan tadi mande suruh disuruh ambo lapai labatamu je sultan tadi cuma jawab di nyokini. Tak ada makanan nan tak kurang, tak ada minuman malah nan tak cukup. Itu jawabnya kini-kini. Kata wali kata tasabui, cuma datanglah mande kandung nak jale isi kata-kata nak tantu penjawab inya. Cubolah kaban dinde kandung tasabui semacam itu. Alala naik lah mande kandung leting ke anjung lah paranginan. Marentak mande lah naik anjung lah tibo mande di anjung kini. Basobo anak kandung liau. Anak kandung Sultan Palembang salarui nak salamui kokok tio ari malam mande calik saban hari turun ke rumah kini le cukui ari 3 hari sajak pulang dari Manyabuang. Indah ada yang turun rumah lain. Apa kok salah nak mande kandung? Apa kok salah le bapak Sultan? Cuba bilangkan bakit mande, cuba jalekan kini-kini nak sanang mande mamikian. Menjawab sinan malah Sultan Palembang, salah mande diambo memang ada, salah bapak keniyo ju, tapi samantang mande salah, cuba dengan kata ambo. Tidur sekalo ate anjung turun ke bawah makan siri lapue hati mande kandung mama dia ngajalan de kandung. Lamain la dunia dolui di ulama mak diaja main dunia lanyo japui di rajo datang kamari ngetawan mama bakini tetawan di bandarun tekabe dalam kapagadang tetawan di kamar masin kaki kate kapalo turun muncungnya tampe aye luda pusek na tampe abu rokok lutiknya tampe panaran sama makan liau jobang Nabi. Menurut kabana nambo pandapik lasa balik tahun sampai kini kota aja bapantang mati mande. Ambo
la sultan mande di nagari la rajo bana bapa ambo la putih bana mande kandung la kayo rayo kita di nagari. Tapi mama tertawan you tak ado malu kata japui tak alu mande saalu nangko alu tersanda nan ditabiang tak bisa melakai lelai. Indak malu mande samalu iko malu tacor yang padokan yang tak bisa mula dihapui lai tu bana kato sultan kini. Kini cuy ko dimandekan dong biar jauh biarlah ampi nanambo kaman calik mama cuy itu katanya sultan nasabatu biar nak tabanang masa sabui tarapung yo. Sultan Palembang ko itu nak nan buyang bilang kalau daerah Bandarun ke daerah Kilangan Basi kapa bajaunya nak nan di sinan memangnya banyak dilawitan pananti lawan kok nyodang ngatang. Narajo nak Kilangan Basi ndak kata lawan diang do buyang kekuatannya rajo Kilangan Basi sekuat 500 kudo na itulah kato mande kandung mama nambo di nak kandung tumpak di sultan nak kandung sultan seorang tongga babel yang upik siko buyang di siko limpa penak rumah nang gadang lapa uni anjuang nan tinggi marantau pulau nan sultan sabui itu le kato lah mande kandung mamana mande di nak kandung kalau daerah Bandarun di sini rajo bagak bana itu bana katonya kini sari nang kare taknya takik sari na lunak taknya sudu tan garundam yung gara gaji dipaik mato baragel yang ditakik kan yang bararangkang cuy itu kato mande kandung buyong ketik sama taiko mamana mande di nak kandung ngampun lah mande di nak kandung marantau jan sultan bilang naruhun janang sabui cuy itu bana kato mandenyo onde mande dangakan bana dirada indak kata rada pucu indarung mudo-mudo ditaga indak ambo kata taga tatarung ambo paijo nam mama pasti ambo japui nantare tarandam kambo bongka nama mak kandung kamboya pui kotak taja pui mama kandung ngasapai ambo karanto wasainda mama tabao biana mula omande babali la pulang omai
Menanga kato dari anak menangi mande kandung sultan nonde nak kandung sultan Palembang. Si bonsu na tak baradik lai, si tua tak bakakak lai, buyang sorang tonga babel yang kamarantau pulau angki. Na orang nak mudik sekabu kaili jalan menyubarang bakit siale mande nak kamangadu sayang tetumpak kang surang na sayang tetumpak kanak kandung seorang indak kamale yang kamangadu itu bana kato mande kandung kini cuy kola di mande biar tak ado sayang kana lain dangakan bana la di kandung kotak le mamak le kambo japui biarlah sultan le ambo kini biarlah rajo la bapak kandung biarlah putih la mande kini tapi malu di korong kampung malu talabi badan ambo indak malu sama lu kini cuy tu bana kato mande kandung kini cuy ko di nak kandung marantau yang kalau ang jadi siala orang nangkang yapui tumpak di mamak nak kandung sultan nalala mati kece orang laku buah sajo kadili percuma buyung pemarantau. Kini cuy ko di kandung ko tanya to mama la mati ko iyo kubuenyo kadicali ko tak basu batang tubuh mejen batamu jadi juo hati ambo la sanang bana nampoko jauh lembo turui itu bana katonya kini kato sampai mande manangi onde nak kandung sultan Palembang mangko mande managayu buyong kapai nak pemarantau bapak lah tuo caro kini kok nyampang mati bapak kandung sianang kamanjawe pusako bapak itu bana katonya kini nangka jadi rajo di nagari menjawab sinan sultan Palembang dangakan bana lah di kandung tumpak kabadan diri ambo asabalun bela kata japui asabalun malu kata tuntui tak jadi rajo tak baranti alala kayo bana kito kini la rajo bana bapak kandung la sultan nambo caro iko tapi dui indak bamalu apa guno di korong kampung itu katonya sultan mendanga kato dari anak onde nak kandung sultan Palembang tunggu sabanta mande japui ayah nak sanang bangan ala nak kandung oh ala sultan laki ni ona kato sampai mandela turun la tibo di bilik dalamnya tamui rajo satu tibo bana rajo balik bajalan no tuan dangakan bana
tumpak dia anak kandung awak iyolah Sutarang Palembang inyo alaman dapet kabar baso inyo ado bamama ditawan orang dalam tawana rajo-rajo tekabik dalam kamar masin kini cuy kola dituan tumpak kapado badan sultan inyo pai mencalik mama dangakan bana meladek setuan dangakan kato dari ambo ba'acaro melarang anak lah bagai jalan boadokan aninyo indak kata larang di sinen menjawab tuangku rajo tuo kini cuiko didik kandung kaban bake anak kandung tunggu sawanta sama laki ayah pai mencari pelang lumik lia di pelang bana mo lumik dia pelang nan capek pulang balik itu bana katonya kini dan bilang sama so itu lapai ayah kandung inyo dibawa padang si dinawi di pasisi kari sabila tatel yang la salut koto gadang awak rajo nang kanamonyo nambah jalan mahe gae urang rajonyo di nagari alat tarik ke rumah nampunyo pelang nambah namo mala nang kodo rajo padusi nang kodo rajo banamo putih jinteng korong tumpak di putih jinteng korong dan etong sama so itu tampak rajo putih maimbo o rajo dangakan bana kamari la rajo kini satu tasabui caro itu balun dimbo ambo kabaranti tujuan putih saja dari rumah tujuan ketampik malah putih bana tasabui secara itu sananglah hati la jinteng korong ala duduk rajo tu kini duduk sakalinya di kurisi sampai kentangan la ate meja bago duduknya basana hati anaknya juo nantakana cetu bana malakini sadang dirajo malakini dangakan bana la diputi batanyo ambo sekali dangakan tanyo dari ambo lai di rumah nang kodo rajo kato sampai putih menjawab ko itu narajo tanyo tetanyo bana dinalai inyo kelalo juo baru itu bana katonya kini ko iyo nang kodo sadang lalu tolong jagoan badan inyo kato karajo nala datang balari putih jenteng korong dan etong si kambang inyo lama hidang katampe rajo talata minuman nyo makanan taidang di ate meja nyo jagoken di putih suami nyo tuan kacik junjungan ambo capek lah jago dari lalu jan si kuje tuan lindok juo la kambang bungo talang-talang jan lalok kini tidur juo kini kerajo nanala datang gak capek lah tuan jago kini nan salari salamuiko balom parna rajo kamari antako asala kito cetu bana kato jenteng korong maalun nang kodo rajo came tadanga kato itu kulo kasa tasintak lalok diambil cando kain sarung
diambil melakan sarung salai satu dapik lah kain sarung lah laki baju masuk itu lah alunya payahnya kini lalu berjalan dakik rajo indak takkan ada basuh muka ma'alun sajo malanang kodo diambil air kopi talatak di kumur-kumur jago lalu bertanya nang kodo malah kini dangakan bana di rajo gak cami rajo ambo datang mencalik rajo nang kamari lejale mula diang kini keniyo mula nang kodoi nang tala bare randang laki di daun dan jilati mangko ambo kini tacame datang muka sui kadang diliati indah ambo kinari sajo kinari anak orang padang indah ambo donang kodo kamari sajo muka sui kadang nang di jalan kini cuy ko di nang kodo pabilo pelang kabalai Mandanga kato nang coy itu ko itu mula nang kaditanyo pelang ambo nang kabalai barangke mungkin kini juo barangke sabantalai kamanuju pulau nang jauh kami badagang tio ari ba itu kato nang kodonyo menjawab rajo nang di sini ko iyo nang kodo kabalai ba otompang anak kandung ambo banamo sutarang Palembang tapi ko iyon manang kodo bao tompang umanak pegang elo dan sampai sasek balai dan diadukkan ke bandaruhun kok sampai besok ke bandaruhun jale namo balik pulang kini cuy ko dinang kodo baputa sajo sabalik pulau disiko balik capek kamari kok selamat beresuk balik pulang yo nang kodo tak boleh dolai balai lai dibari jabatan dalam kampung dibuat ke rumah tangga koto dibari kekayaan lanang kodo la beresuk kok pulang nang kodo Mandanga kato dari rajo sanang hati nang kodo kini dan bilang mula nang kodo rajo kola itu tarapapan di tara mangko kadibali kola itu kini rajo sabuikan lah sanang raso hatikan amin kini cuy ko mula dinang kodo ko iyo hati la sanang para misi ambo balik nanti sajo sultan di Labuan di nanti saja lah sultan di Labuan itu bana katanya kini dan netong sini rajo tadi lah dapet kabanan saya lah dapet katonan pasti lah turun dari rumah nang kodo turun mamilang le anak janjang lah dirantang babalik pulang sana ngati le ndak tabado ibu hati cari Joana kok lai janjinya dapati di nang kodo rajo ndak kalamu cari jo sultan itu bana katanya kini
Cuy tu bana malanya kini dan etong malana rajo tadi la sarantang la dua rantang cukui katigo la rantang panjang ala la tampak la rumah gadang satunya jale la rumah ini. Na rumah mala rajo tu satu tampak malainya di laman anak turun sekali tumpak kapado sutaram Palembang lalaki lo pakai sutan nyo katurun dari rumahnya renjang bangku sengkete nyotari turun ke rumahnya. Latibo di sari janjang adang batanyo sekali nyoka bapak dang adi ayah kuntan nambo lalai bana bapak bajalan lai basuo nanti cari lai tabao nanti japu itu tanyo datang dari ambo. Sinan menjawab sutaram Palembang itu kato nanyo katoken. Baru bakato bapak tadi berang talabi ke anaknya dan di sutaram Palembang sajak dahulu yang sampai kini kotak tabao yang nanti japi kotak batamu nanti cari biar namo balik pulang coy itu jawab di ayahnya. Cuy tu lekato ayah konten sultan dan etong bana jale-jale dan bilang sinan sultan Palembang. Ala dapet kato nan cuy tu ko iyo le dapet pelang di ayah ambo barangke anyolai bari izin ambo kabajalan cuy tu bana kato sultan. Dangakan bana di nak kandung ko iyo sultan kabarangke duduk mananti yang sabanta ado umanan bokaban kabaka sultan lanak kandung olah kamalaran tuana Iko makunci nak tonggak tuo pai buka kunci tonggak tuo ado barisi di dalamnya bau isinya dake ayah boleh nak jale di kaban. Barangke sultan sekali nyotari ke tonggak tuo buka kunci tonggak tuo ado bapeti di dalamnya nyebao dake ayahnya tibo dia dak parajo kini. Lalu buka pulau piti kete agak sajo isi petinya barisi kari 7 keng elo. Nyambil kari dek rajo nak kandung sutaram Palembang lejale yang kari 7 kilo mungkin melawa ang tak tahu mangkonya sampai nak 7 kilo. Batuje tukang membuatnya kari sudah tukang dibunuh bagabui jo angin lalu basah di ulu air setahun dagang di rantau jajak ditikam mati juona jajak ditikam mati ju itu bana yang karamat kari nyo ambil kari di sultan pesisi kari sabilang kari dape izinnya minta kamulai sultan kabarangke bakato mandekan no sultan onak kandung sultan Palembang tarik kurang jinak dalam lubuk kaile jalan yang katapian agak kamari lah sultan duduk adona batin bolayekan
Kini cuy ko di nak kandung le jale diang malakini baso na suta rajo bujang itu nama mak kontenang iyo kakak konten di mande padusi na suta rajo bujang banamo putih candeani takalo maso da ulunyo wakatu liu tatawan kabarangke dari kampung iko mande samo di dalam amilio je putih candeani tuma umanet mola di bapaknya iyo si upiak nanado nananak putih candeani anak di sinan parampuan banamo putih candealui ba itu bana katonya kini agak sajuang yo candealui batunang yung kain panukuang saja di dalam tienang itu bana katonya kini tunan mande kabakato Karano na ang kamarantau jauh antaka lamo antaka capek rantau sati yang lawi batua tolong bapasan bakeinya tolonglah minta izin kabajalan dan sampai pai sapai awak sajo binaso suten di jalan manyasa gadang lanak kandung la sultan lana tiona menjawab sutaram Palembang berang sekali penjawabnya le jale di mande kini nak kambo adang pemaranto bukan pai bajalan-jalan bukan pai bajalan-jalan dak tentu saja tujuan saja dari rumah maadang musuh malah sepanjangnya mangalo mande tunangan nambah bilang tak kabatunang tak baranti tak batunangan indah among Allah nanambo indak kaminta izin itu bana katonya kini mendanga kato dari anak tamanwang mande mendangan di lulu tangi masuk rumah parang laurang di lempisang datang Maryam dari Lawi yo bedo baranak sorang ndak bisa sado kadisabui citu kato mande kandung sulit bana baranak surang indak bisa ditangkawana itu bana kato ne kandung bayi buati mande kini mencari anak kabajalan satunya mulai turun janjang tampaklah kawan karibinya datanglah kawan karibinyo nang konten lai jo batin badu sana duya akhirat tapi disuten sendirian diamat dunia tabaa latibo siamat dunia kini cuy ko dia ngamat dunia paci umanan elo-elo paci pitai jale-jale nanambo kini kamarantau rantau ambo mungkin gak jauh lawit sati rantau watua antaka mati tengah jalan umanan pegang didik kandung umanat pegang didik kandung sepeninggal ambo marantau jangan sampai mande yang abaikan jangan sampai bapak yang lupakan awasi dia yang rumah nang gadang
Cuy tu bana katonya kini jagolah bapak nang kami naso jagolah mande nang kasansaro cuy tu bana kato sultan umanan pegang ide kandung menjawab siamat dunia. Kalau itu malah nantuan bilang ko itu umanat nanti sabui satitiak kambo lawikan sabingka kambo gunungkan dari kini sampai barisu umanat indak lupa lai cuy itu bana katoinya. Indah umanat melupakan itulah katonya katokan mandanga kato cuy itu basalam sultan jomat dunia pulau talam pulau tarika ketiga pulau bantuk taji balai babelo jawe salam mat dunia tinggal dagang barangke anyolai anta kalang amola dek kanduang oyo ati ta elo menangi mandeona mencalik sultan sultani kabonang ngadang di bantang ayen tunjang siang apo kamambang ali sultan di sangang kona kapakayen kini kailang na di naga ngarila nak kandu